predican salvación. Y eso está bien, ¿verdad? Eso hizo Juan. Preparar el camino, ¿verdad? Del Señor. Entonces cuando Jesús vino el camino ya estaba preparado. Aleluya. Y eso es lo que hacen todas las organizaciones religiosas. Predicar salvación, que las almas sean salvas. Cuando las almas son salvas, pasan a ser parte de la iglesia. Y perseveraban en la doctrina de los apóstoles y en la comunión y en el partimiento del pan y en las oraciones. Y toda persona tenía temor, y muchas maravillas y señales eran hechas por los apóstoles. Y todos los que creían estaban juntos y tenían todas las cosas comunes, y vendían las posesiones y las haciendas y repartíanlas a todos, como cada uno había menester. Y perseverando unánimes cada día en el templo, y partiendo el pan en las casas, comían juntos con alegría y con sencillez de corazón, alabando a Dios y teniendo gracia con todo el pueblo. Y el Señor añadía cada día a la iglesia los que habían de ser salvos. Entonces, perseveran en era las añadido. doctrinas de apóstoles, en Era la salvo. comunión, en el patrimonio de Ya Dios, son salvos, en las oraciones, entran al reino, tenían después se temor de hacen. muchas Es maravillas añadido. y señales hechas Amén. Alabado por sea los apóstoles. Aleluya. entender hoy. Mis hermanas, hoy van a ser añadidos al cuerpo. Aleluya. Entonces, cuando somos añadidos, ya somos la esposa. Aleluya. Alabado sea el nombre del Señor. Gloria a Dios. Vamos a ser, ¿verdad?, la esposa del Cordero. Eso es lo que todos queremos. Porque invitados es bonito, ¿verdad?, presencial. Pero es mejor que seamos la esposa. Aleluya. Nosotros vemos en la bendita palabra del Señor que le dimos lectura. Hermana Navy, hermana Araceli Cabo. Mano derecha. Amén. Promete usted ante Dios y esos testigos que aceptas la Biblia como la palabra de Dios, creer y practicar sus enseñanzas correctamente y vividas en el Nuevo Testamento como única regla de fe, práctica, gobierno y disciplina, y a dar a la luz mejor habilidad. Si así lo hicieres, el Señor os premiará. Y si no lo hicieres, tu sangre caerá sobre tu cabeza. Ahora los declaro miembros del cuerpo de Cristo. Este es un pacto que jamás se pondrá al olvido. Alabado sea el nombre del Señor. Carne de su carne, hueso de sus huesos. Alabáis, alabáis. Sea el nombre del Señor. Oremos. Bendito la vida que cada uno de mis hermanos. El Señor hace pacto, Señor, con ellos, Señor, puede conmigo. En una misma mente.
éxtasis, en este trance, no mirando solamente, aleluya, como ese jugo de uva y tan solo ese pan, sino recordando, Señor, cuando, Señor, fuiste azotado, cuando fuiste escarnecido, cuando, Señor, aleluya, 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 derramaste tu sangre en la cruz del Calvario por cada uno de nosotros. Oh, Señor, te rogamos que nos perdones, que nos ayudes, Señor, a no continuar, Señor, crucificándote, a caminar conforme, Señor, aleluya, aleluya, tus santos mandamientos, a obedecer, a practicarlo. Oh, santo, santo, santo. En nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, porque yo recibí del Señor lo que también os he enseñado. El Señor Jesús, la noche que fue entregado, tomó pan y habiendo dado gracias, lo partió y dijo: tomad, comed. Puede comer el pan. Esto es mi cuerpo que por vosotros es partido. Haced esto en memoria de mí. Asimismo tomó también la copa después de haber cenado, diciendo: pueden tomarla. Esta copa pacto en mi sangre. Haced esto todas las veces que comiereis y beberéis en memoria de mí, porque todas las veces que comiereis este pan y beberéis esta copa, la muerte del Señor anunciáis hasta que venga. Aleluya. Santo Rabajai, oh Rabajai, oh Rabajai, oh Santo. Nos vamos bendecidos. Aleluya, amén. Con nosotros. Aleluya, amén. Amén.